This boy you are seeing right here is performing ritual. This boy need the money really quick. He want to make it very fast. He's not ready to wait for God's time. Una know say they don talk am say God's time is the best, but no be everybody believe am. Some people believe say, ah, if I dey wait, if I begin dey wait for God's time, omo, when am I going to make it? They will have to use shortcut, and that shortcut will be this thing wey this boy dey do now, or something that is similar to this thing wey this boy dey do now. Who know how many people wey this boy kpai before this thing wey him dey do now will be possible? Who know whether this boy don kpai somebody's daughter wey accept him as boyfriend? Who know whether this boy don kpai somebody's son who take him as his friend? Who know whether this boy, whether na him papa or na him mama or maybe one of him relative, na him he use dey do this ritual? Who know whether people don lost their babies, their children wey dey go school to perform this ritual? You go see somebody today, him papa or mama go kpai. Before 2 months, you no go know where him money go come from. He go begin dey flex, dey chop life. He go throw a very big burial for that him papa or him mama wey don kpai. He go throw a very big burial ceremony. People go dey shout, "Hey, so na now wey this boy don make money, him papa kpai, hey, he no enjoy the money." But you no go know say na him papa or na him mama, na him dey vomit the money. You no go know. So this boy now, who know how many people wey don kpai before him go do this thing? And wait, what is funny is that after doing this thing now and come out successful, maybe he don get the money wey he need, because the way he dey see the boy, he need the money very quick, very fast. So maybe now after doing this thing, that money now come very fast, very quick. He buy Benz, build houses, do one or two things. EFCC go begin dey pursue him, say, "Ah, you be Yahoo boy. You dey dupe others, dey make money." Not knowing that the boy no be Yahoo Yahoo dey give am money, na ritual. All him friends go begin dey envy him. "Hey, no be me and you begin dey do this Yahoo of a thing. No be me and you begin dey do this one at the same time. Shebi na me dey feed you before. How you come put this kind money? See where I still dey." They go begin dey envy him, not knowing that this boy don commit himself to something wey they no go gree to commit themselves into. Many people don dey press button since how many months, years, but up till now, wetin dem dey get na money to recharge data, buy fuel and chop. They no fit get money to even buy car, talk more of building house. Why? Because they are doing their own Yahoo without any juju, hoping that one day this thing will pay them. And you will be envying somebody who don do something wey you know say you no go fit do. Another thing wey dey vex me be say, all these people now wey dey do this ritual, maybe finally they go talk say that na Yahoo Yahoo give them money. Majority of them wey don kpai somebody to do this ritual don't really know what they have to use that money for. They don't know. That is why when you see majority of them put that money, first thing they will do is to go to the city or anywhere and buy land, build two-story building. After building the two-story building, they will pack tenants, put inside there, begin dey flex life. Some sef to even marry dey hard. Some wey don marry, the painful part of it is that they can never have children. They cannot have children. Even though say their wife managely get belle, im go still lost the child. Even though they managely born pikin, before the age of 4, the pikin go kpai. Guys, let me tell you people, you have to wait until you make the money legitly if you want to last in this life. There is nothing the devil go give you without requesting another thing, without having anything to request in return. You must have to sacrifice something before the devil will give you what you need. Even God sef, before God go give you wetin you need, sometimes you go do some sacrifice. It is either you sacrifice your enjoyment, do fasting and praying, or you sacrifice one or two things, do something wey your pastor don tell you say, do this one or do the other one. For people wey dey go church o, e get many wey no dey go church. You understand? Or e get something wey your spiritual father or your spiritual mother go tell you say, oya, do this thing, do this one, do this one like this, do that one like this. After doing those sacrifice, you go get wetin you want. But one thing be say, after getting wetin you want, how far? That thing wey you want, is it something that will end your life very quick? Is it something you will benefit from till you are old, or something you will just benefit from few years, maybe 10, 15 years, or even 5 years? Na question many people supposed to dey ask themselves before they go do something. Well, sha, guys, I just say make I share this story with you. Say this guy wey dey here, him talk say him dey do ritual. Maybe in the end, EFCC go begin dey pursue him up and down. Say he don dupe oyibo people, not knowing that the boy don do ritual.